Ya, masih di Kawanua Pagi, kali ini kita ada informasi bahwa walaupun di masa pandemi COVID-19, nyanda untuk melunturkan dari semangat orang-orang yang untuk berkreasi. Salah satunya ini adalah menggunakan bahan baku dari limbah untuk membuat barang bernilai tinggi. Di musim pandemi bagini, banya lei masyarakat yang so nda bakarja atau dapa kase brenti dari tampa karja. Mar nyanda for laki-laki yang depe nama Jeffrey Timpal ini. Dia boleh membeking miniatur air terjun tiga dimensi dari bahan baku limbah elektronik. Dengan alat yang sederhana deng gampang mo dapa, Jeffrey boleh mo se kreasi styrofoam deng brapa bahan yang laeng sama deng pipa deng cat dasar, kong baru dia beking miniatur air terjun tiga dimensi yang unik. Awalnya ini cuma hobi lah, cuma suka pas ada lowong-lowong kerja, coba-coba bikin. Pas bikin orang tertarik, orang suka-suka beli, suka order. Terus sampai sekarang orang order terus. Itu paling kalau itu sekarang pakai Facebook. Ya, marketplace itu atau dari teman-teman bicara-bicara mulut ke mulut. Gitu. Ada juga beberapa orang kantoran gitu yang suka-suka seni ya. So pasti pemirsa Kawanua, depe harga miniatur air terjun tiga dimensi ini nyanda mahal. Dia cuma ja jual deng harga 400 sampe 600 ribu. Menarik to? Cuma pake bahan dari limbah elektronik, Jeffrey boleh mo rubah tu barang ada depe nilai tinggi dan pastinya ada pe seni yang tinggi. Eka Putra balapor for Kawanua TV.